tere ilusat teisipäeva. Taas kord käes tegutsemisamps ja märksa jõulusema muusikaga. Aitäh, armas Diana Janson, kes on siis üks veebikooli assistentidest, et tegi sellise mõnusa jõuluse taimeri meile siia teisipäeva. Ja selle taimeri disainis meile Kaari, kes on meil täna ka külaline, kes on ka veebikooli assistent, et meil on nii andekad kolleegid siin veebikoolis, et nii suur rõõm. Ja minu nimi on Triin Pärn ja mina olen üks veebikooli assistentidest ja me jätkame ka siin täna sotsiaalmeedia teemal ja räägime täna YouTube'ist. Mäletan meil seal veebikooli chatis Kaari tõi välja, et oi, et selline asi on olemas. Et ma teadsin, et selline asi on olemas, sest ma ise vaatan ka YouTube'i, aga ma ei teadnud, kuidas seda teha ja millest ma üldse räägin praegu. Kaari, äkki võtad üle ja selgitad, millest ma praegu räägin ja tere tulemast taas kord. Tere tulemast, väga äge taimer oli, ma nautisin täiega seda muusikat ja ei olnud valmis veel, et lõpeb. Aga ja, täna me räägime YouTube'is oma videole lõpuekraani lisamisest. Et selline hästi väike seadistus, mis teeb palju ära selleks, et sa oleksid YouTube'is rohkem nähtaval. Et avastasin selle täitsa juhuslikult. Nii põnev, et meil veebikoolis veel ka ei ole kõik need ära, et ta soovitaks järgmist videot, nii et ma saan selle õpiampsu järgi meile, sellele õpiampsule, mis me täna teeme, juba lisada lõpukaadrisse siis selle, et soovitaks järgmise video. Ja kuna see seadistamine võtab võib-olla 3 minutit, siis ma tegin tegelikult enne ka mõned slaidid, et üleüldse rääkida natukene lähemalt YouTube'ist ja sellest, miks YouTube'is on oluline siis ennast nähtavaks teha. Ja kuidas see kõik alguse sai, on tegelikult sellest, et ma hobina tegelen mitte YouTube'is, aga ai abil erinevate muusikapalade loomisega ja mulle meeldib nendele muusikapaladele siis teha juurde videosid ja teen ka personaliseeritud õnnitlusvideosid, mida saab minu käest tellida siis, et kinkida oma lähedasele selline muusikavideo tervitus. Ja siis ma panin need sellised personaliseeritud videod üles YouTube'i, et kui keegi soovib minu käest seda tellida, et siis ma saan talle saata selle esitlusloendi, et ole hea, vaata, et selliseid ma olen juba teinud, et kas siit hakkab midagi silma, et milline stiil sulle meeldib või milline kujundus meeldib, et sealt siis valida. Ja need muusikavideod, mis ma niisama ai-ga genereerisin või laulud ja tegin videod juurde, et need mul olid alguses Canvas, aga siis ma mõtlesin, et kui mul juba YouTube olemas on, et ma panen need sinna, et siis on nagu hea ühes kohas koos, et mõnus kuulata. Ja kui ma olin nagu need ülesse pannud, siis ma mõtlesin, et mis seal ikka, et ma teen need siis avalikuks ka. Et muidu nad olid mul ainult nagu enda jaoks seal nagu kogutud, et teen need avalikuks ka, et võib-olla keegi teine soovib ka vaadata, mida on võimalik ai abil teha, millised need muusikapalad on ja neid videosid, et võib-olla keegi rõõmustab neid vaadates, et teen avalikuks ja las siis kõik naudivad ja vaatavad, kellel huvi on. Ja siis kummalisel kombel oli niimoodi, kui ma olin selle YouTube'i kanali avanud, siis YouTube hakkas mulle ette viskama videosid, et kuidas oma videosid rohkem nähtavaks teha, kuidas, ma ei tea, seadistada SEO-d videol, et see on ka oluline punkt. Ja hakkas selliseid õpetusvideosid ette viskama ja siis selle järgi ma hakkasin vaatama, tundus päris põnev ja mulle meeldib erinevaid platvormi katsetada ja siis võtsingi nagu sellise teadlikuma õppimise ette. Ja siis üks selline väike nipp oligi see lõpuekraani lisamine. Aga miks on üldse oluline mõista seda, et mis see YouTube siis teeb ja millised videod talle meeldivad, on see, et algoritm otsustab kogu nähtavuse, punkt. Ja see ongi nii, et mitte keegi ei näe videosid nagu tavaliselt lihtsalt sellepärast, et sa paned YouTube'i video ülesse, vaid ikkagi sellepärast, et enamus vaatamisi tuleb soovitustest, otsingutest
ja siis up next videodest, et kui sa Youtube'is vaatad mingit videot, siis sulle viskab ju ette, et mida sa võiksid järgmisena vaadata. ja seda kõike juhib siis algoritm ja algoritmile tasub meeldida. ja vaatame, mida algoritm armastab. Algoritm otsib videosid, mis hoiavad vaatajaid platvormil. Mida kauem, seda parem, sest niimoodi teenib Youtube raha. Mida kauem inimesed aega veedavad Youtube'is, seda kasumlikum see on. Ja sellepärast meeldivad väga siis videod, mida vaadatakse kaua, mida vaadatakse lõpuni, millel klikitakse või mille edasise tegevuse käigus klikitakse. Näiteks kui sa Youtube'is vaatad pisipilte ja pealkirju videod, et see video, mida klikitakse, selle siis algoritm tõstab kohe ülespoole, et oh, see läheb peale. Ja ka vaatab seda, milliseid videosid kommenteeritakse, like itakse ja endale ära salvestatakse. Ja siis algoritm otsustabki, kas see sisu ja sinu kanal on kasulik. Ja Youtube ei mõõda ainult ühte videot, vaid see tahab teada, kas inimene vaatas veel sinu kanali videosid, kas ta jäi kauemaks platvormile, kas ta hakkas sind ka jälgima ja kui palju aega ta kokku veedab sinu kanalil. Ja see kõik siis määrab selle, kas sinu kanal hakkab kasvama või jääb siis seisma. Ja Youtube'is on väga palju erinevaid kanaleid, seal on tuhandeid sarnase sisuga videosid. Nii et tasub natukene mõelda, kui sa soovid rohkem sellist orgaanilist nähtavust saada, et mida siis ette võtta. Ja miks siis lisada lõpuekraan? See võimaldab sul kohe enda kanali vaates inimesi suunata otse järgmise video juurde. Ja siis see watch time tõuseb, algoritmile see meeldib. Sa saad suunata inimese vaatama kogu seda huvitavat playlist'i, mis sul on. Ja siis suunata ka ühe klikiga sind jälgima, et nad tuleksid tagasi ja vaataksid veel teinekordki. Ja ChatGPT ütles väga ägedasti, et algoritm on nagu tasuta turundaja Youtube'is, et see on sinu kanalile või sinule endale tasuta reklaam ja selline parim orgaaniline kasv. Et kui algoritm otsib videosid, mis hoiavad inimesi kauem platvormil, siis sina kasuta see ära ja pane algoritm enda kasuks tööle, et saaksid iseendale tasuta reklaami. Et ei pea seda tasulist reklaami võtma siis Youtube'ist. Aga lähme siis selle praktilise osa juurde. See on siis minu kanali videod on mul siin kõik üles toodud. Näitan natukene alguses, et ma augustis avasin oma kanali, et siis oli see vaatamine oli niimoodi 23 ja 15 vaatamist. Siis oli Halloweeni ajal lõi ühe video 236 peale ja see Halloweeni aeg tõi minu kanalile 7 jälgijat. Ei tea, kust nad tulid, üks on minu ema, seda ma tean. Aga ma ei tea, kes on teised, kes mind jälgivad, aga väga tore, et kellelegi hakkasid need videod meeldima või et nad hakkasid minu kanalit jälgima. Ja tunnevad huvi siis AI-ga loodava sisu vastu. Siin teisel ma panin esitlusloendi ette, kus on siis mul need näited personaliseeritud videodest. Et kui alguses olid siin vaatamised need 8, 15, 47, siis juba 9, 10 peale, siis viimane video, mis ma panin üles eile, see oli siis Marikale, veebikooli Marika Juusule sünnipäevaks muusikavideo, väike lühikene, sihuke shorts, siis see on nüüd ühe ööpäevaga saanud 252 vaatamist. Et tundub, et nagu see tegevus, mis ma olen nagu kanalil nende mõne kuuga teinud, et see on nagu algoritmile meeldinud ja ta tõstab minu videosid ettepoole küll. Nii, aga läheme siis selle video juurde. Mul on üks video ajastatud täna õhtuks 12:30 tulema, et see ajastamine on nüüd nipp, mida ma proovin, see on uus asi, et lugesin, et Youtube'i SEO-le meeldib, kui see video on saanud natukene seista kanalil,
et ta saab nagu analüüsida seda ja siis, et sa ei pane seda kohe ülesse, vaid sisestad juba ära, lased tal seal settida nii-öelda ja siis 24 tunni pärast teed selle avalikuks. Ja minul on ajastatud, et automaatselt täna õhtul siis tuleb. Ja sellele videole ma ei ole veel seadistanud lõpuekraani, et seda me kohe teeme. Et saad siit vaadata pliiatsi peale, vajutad üksikasjad ja siis tuleb siin ette selline koht, kus sa saad siin muuta seda videokirjeldust, määrata pisipildi ja siis siin on koht, kus on lõpuekraan. Lõpuekraani soovitatakse kasutada viimasel 20 sekundil, et kui sa videot teed, siis on hea mõte jätta sinna lõppu selline 20-sekundiline nii-öelda varu, et inimene jõuaks reageerida siis ja teha selle järgmise sammu edasi. Ja siin on erinevad variandid, kuidas sa saad või mida sa peaksid siia panema. Et siin on impordi uusimast videost, tähendab seda, et ta võtab minu kõige uuemast videost, kuhu ma olen lõpuekraani seadistanud, võtab sellesama kujunduse nii-öelda, et see ring on siin subscribe ja see kastikene on siis see video, mida ma olen määranud, et võta kasutusele. Siis on siin selline mall olemas nagu, et ta paneb ühe video ja kanali tellimise, siis ta paneb siia juurde kas ühe esitlusloendi, kuhu sa tahaksid nagu suunata nad edasi nagu playlist'i ja siis jälle tellimine või siis soovitab 2 videot, soovitab videot või esitlusloendit või siis 3 kombo, et ta soovitab video, esitlusloendi ja tellimise, siis kanali tellimise. Ma ei ole seda 3 kasutanud, sest et õpetused ja ka ChatGPT ütlevad, et võiks olla maksimaalselt 2 jätkutegevust, kas subscribe või siis järgmise video või playlisti juurde suunamine. Aga ma panen katsetuseks praegu selle siit. Ja kui ma siia vajutasin, siis ta juba paneb siia valmis, et video, kuhu me soovime nüüd vaatajat edasi suunata. Siin sa saad valida, kas uusim üleslaadimine, mis tähendab seda, et ta soovitab järgmisena seda videot, mis pärast seda videot on siis kõige uuem, siis vaatajale sobivaim. YouTube'i algoritm arvestab siin siis selle video vaataja huvisid, varasema huvisid ja pakub talle sinu kanalil seda video, mis talle võiks kõige rohkem meeldida või sobida. Ja siis saad siit ka ise video valida, et sa saad oma kanalil valida video, mida sa tahaksid siis järgmisena soovitada. Aga mina paneksin siis vaatajale sobivam, et lasen algoritmil otsustada, et see vaataja, kes seda videot vaatab, milline minu videodest võiks talle siis meeldida. Siis see on siin automaatselt minu kanali jälgimise nupp, et kui siia vajutada, siis saab hakata kanalit jälgima. Ja see on siis esitlusloend. Ja siit ma saan valida, millise esitlusloendi juurde ma siis neid suunan. Ja ma paneksin siia, et ma suunan nad AI muusika juurde, et kõik need AI muusika videod, mis ma olen teinud, et siia esitlusloendisse, mul on siin 12 videot näitab, et see saab kõiki neid AI videosid siis vaadata. Ja siis põhimõtteliselt ongi kõik, see on nüüd paigas. Sa võid neid kujundusi siin liigutada ja vaadata, näiteks panna niimoodi ja siis subscribe'i jätta siia, aga mulle täitsa meeldis see, et on keskel. Natukene sätin paika ja salvesta. Ja siis ongi olemas. Nii lihtne, aga vaata, et ise ei tea kohe, kuidas seda navigeerida, et kust sealt võtta midagi lahti, et nii hea, et sa kohe näitasid, ma kohe proovisin veebikoolis ka teha selle, et panin ühe soovitatud ampsu ja siis teine on see esitusloend ja siis see nupp ka, et hakka jälgima, et nii põnev, Kaari, aitäh sulle, et sa meile näitasid seda. Ja nagu näha, et hästi-hästi väike asi, aga YouTube'ile väga meeldib see. Sest algoritm teab, et mis stiili inimesele võiks meeldida. Ja ma arvan küll, et mulle endale küll meeldib, et kui ma YouTube'is midagi vaatan, et ta soovitab mulle seda, mis mulle meeldib, mitte mingit suvalist asja.
ja see nii põnev. lõpuekraan on selles suhtes äge, et kui muidu vaatad videot ja Youtube soovitab kas mõne teise kanali või mingit teist sarnast video sulle, siis nüüd sa saad ise nagu natukene reguleerida seda, et Youtube soovitaks ikkagi sinu kanali asju edasi. aga kui muidu sinna üldse ei pane midagi, seda lõpuekraani, aga siis ta ei soovita ju midagi edasi? ei, siis ta soovitab seal paremal pool, vaata, tuleb see loend Lihtsalt need. lihtsalt, et sealt saad nagu valida endale välja. Külli ütles, et aitäh sulle, Kaari. see oli väga kasulik kamps, et saab viia muudatused ellu. ma jagasin sinu seda esitlusloendit ka, kus on sinu personaliseeritud muusikavideod, et kui kellelgi on huvi, siis saab Kaariga ühendust võtta. ja jagasin ka siin sinu seda Instagrami lehte ja Kaari, kas sulle hetkel siis, ma saan aru, et mahuvadki sellised koostööpakkumised, mis on sellised projektipõhised hetkel? Jaa, minu põhiklienti baas on täis, aga ma hoian alati sellist puhvrit, et vastu võtta põnevaid projekte või siis teha enda hobi korras neid personaliseeritud videosid. või siis, kui midagi teha ei ole, siis ma õpin sellel ajal. et selline 10-tunnine puhver kuus on mul nagu ekstra selle jaoks hoitud. et kui kellelgi on soovi, siis võib minuga ühendust võtta. Mulle nii meeldis, kuidas sa praegu ütlesid, et 10-tunnine puhver, et tegelikult see on nii oluline juba igapäevatöös ka või elus, kui tuleb mingid ootamatud, et sul on vaja seda aega tegelikult puhverdada endale, et kõik ei oleks liiga tuugalt üksteise peal, et see on üks väga hea teine nipp, mida siit Amtsfrau kaasa võtta, et tekkida endale kindlasti selline ajaline puhver, et teha näiteks meeldivaid koostöid ootamatuste jaoks, et kui on näiteks vaja mingit tulekahju kustutada, et siis on seda aega ja sellega tegeleda, et ei läheks liiga stressi. ja just, et kui ei ole see tööga täidetud, siis saab täita seda enda hobiga, nagu näiteks muusikavideode tegemine. just täpselt. aitäh sulle, Kaari, et sa seda teemat jagasid ja nii tore, üks pisikene kommentaar kuskil chatis ja mul oli kohe, et meil on vaja seda teha, me tahame seda ampsu siia teisipäevasesse tegutsemisampsu ja nii vahva, et sa olid kohe valmis tulema ja tegid ka sellised slaidid, et saada ülevaade sellest natuke Youtube'i keskkonnast rohkem ka. ja aitäh kõigile kuulamast ja kui sul on oma Youtube'i kanal, siis kirjuta siia tänase tegutsemisampsu alla, ma tulen hea meelega uudistan, millega meil kuulajad tegelevad. nii vahva üleskutse, tuleme siia, lisame kommentaaridesse ja siis saame vaadata, kes mingi põneva asjaga tegeleb. aitäh ja peatse kohtumiseni juba järgmisel teisipäeval ja siis on kavas natukene teistsuguse mamps, täitsa jõuluamps, aga sellest juba, see info tuleb välja juba sellel reedel, nii et silmad lahti hoida kõike head.